Xaṭi a Nna Zazi. La retraite-nni n Fransa i yi-d-yewwḍen. Am-d-iniɣ ṣṣeḥ, ttnefciceɣ deg iman-iw rennuɣ. Lḥemdullah. Laɛquba ɣer ɣur-i, ncallah ya Rebbi. Yaxi yexdem cehrayen di Fransa. Umbeɛd tura ad txeddem lekwaɣeḍ akken ad s-fken ḍḍumaj yellan tili akked la retraite-nni. Tagi ad d-tbeggen yakk ayen yellan. Akka meqqar ad ẓreɣ ma yella d ṣṣeḥ txedmeḍ di Fransa, neɣ d ttmesxir kan i ttmesxireḍ fell-i. Xaṭi, tagi Nna Zazi, yenna-yi-d baba, yaxi ilaq ad tɣelli s ukayad lɣaci. Acu twalaḍ? Tabrat-nni. 200 imelyunen. 200 melyun! I keččini, ur srusuḍ ara ajernan-agi, ffɣent-id wallen-ik deg-s. Hati. Ayɣer ɛni wulfeɣ xeddmeɣ am ccɣel? Yak teḥṣiḍ nekkini sɛiɣ un programme strict, ṭul lɛam ur ttbeddileɣ ara. Ɣef 8 ad ffɣeɣ seg uxxam, ad kecmeɣ lxedma ɣef 9, ad pointiɣ belli kun kecmeɣ ɣef 8, ad ffɣeɣ ɣef 11:30, ad ččeɣ casse-croûte garantita, ad kecmeɣ ɣef 1:30, ad xedmeɣ ssaɛa la sieste kan, ad ffɣeɣ ɣef 4, ɣef 4:30 ad iliɣ deg uxxam, ad sweɣ lqahwa, ad kesleɣ cwiya, ɣef 8 ad ferrjeɣ les informations, ad kecmeɣ ɣer la chambre, ad ṭṭfeɣ aǧernan, ad t-ɣreɣ, après ad ṭṭseɣ. I tura, aql-i ṭṭfeɣ aǧernan, ad qqareɣ comme chaque jour, comme d'habitude. Ayɣer tebɣiḍ-iyi ur qqareɣ ara aǧernan? I di lprogram-agi-inek, ur tesɛiḍ ara ciṭ n lweqt ad nḥebber i l'avenir-nneɣ? L'avenir? L'avenir netta ara d-iruḥen ɣur-m, mačči kemm i iruḥen ɣur-s. Ẓriɣ netta d-iruḥen, ameɛna ilaq ad s-nḥebber ciṭṭaḥ. Amek? Ccehriya sɛiɣ nekkini, ad s-ḥebbreɣ i l'avenir nekkini? Ur ttqaddi ara même pas 10 yam di ccher. A weddi, am qqareɣ anef-as i Sidi Rebbi, ad yexdem lecɣal-is. Attan tessers seg ɣur-s kan. Imagine-d zeɛma la retraite-nni n yemma Zazi ad d-tas ṣṣeḥ. Acu ad nexdem yes-sen? Am iniɣ ṣṣeḥ, a yexti, nekk ur cikkeɣ ara d ṣṣeḥ. Ǧɛel a sidi, atnin usan-d d ṣṣeḥ. Acu ad nexdem yes-sen? Bon, tura ma d ṣṣeḥ, ma d ṣṣeḥ. Admettons a sidi, ad s-nini atan d ṣṣeḥ. Bon, kan sɛiɣ kaki une petite idée d'un projet. Ur bɣiɣ ara am t-id-iniɣ, mais tura ma d ṣṣeḥ, am t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad d-aɣeɣ une tablette. Acu? 200 melyun l'euro, ad d-aɣeɣ la tablette, d aya? Ih, ayɣer ur teḥsiḍ ara tablette acḥal teswa, a tinna, taɣlayt? Ini-as ad naɣ axxam rrif n lebḥer. Ala, ad nebnu lvila tameqqrant s la piscine. Wa s-xedmeɣ taxxamt ḥaca lqecc-iw. Wa ad xedmeɣ tayeḍ ḥaca isebbaḍen-iw. Wa ad xedmeɣ dinna yiwet tkuzint, kullec yella deg-s. Susem, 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 di leɛnaya. Waqila dɣa kan uǧernan-agi-inu ya axi. Ayen i d-teḥkiḍ kan akka tura weḥd-s, iɛedda lbidji l'Afrique complet. Ɛni teḥsiḍ iṣurdiyen-agi weḥd-neɣ nekkni, neɣ amek? Ẓriɣ mačči weḥd-neɣ. Ameɛna, kečč i d amenzu. Ilaq ad tawiḍ kter-nsen. Yerna Muḥend ur yessin ara ad yeṣref, acu yexdem yes-sen? Yettxemmim ḥaca ɣef uɛebbuḍ-is. D aya. Yeɛni, Muḥend-nneɣ tesɛiḍ lḥeqq, yeɛni, acu, Ḥamid kif kif, Ḥamid nهار كامل akked tgiṭart-nni-ines. Bon, ttama xilla ad d-yaɣ une guitare, ad s-fkeɣ 300 neɣ 200 alef neɣ ad d-yaɣ yiwen. Bṣeḥ, ih. 200 melyun, 200 melyun aṭas, ha? L'euro. Muqel tura kečč, ak-d-iniɣ, mi k-d-tefka kan yemma-k idrimen, siweḍ-iten-id s afus-iw. Idrimen? I kemmi daɣen, yeɛni mi qqimen idrimen di lǧib-iw. Kemmi mi n-tezzer kan ɣur-i, awi-d idrimen ar dagini. Ih, xaṭer kečč akk ad qqimen deg ufus-ik, ad n-id-taɣeḍ akk d abanan. Ih, ṣaḥ, nekkini a sidi ad n-id-aɣeɣ d iban. I kemmi acu axemmeḍ yes-sen? Nekkini acu axemmeḍ yes-sen? Tamezwarut, ad d-naɣ ṭumubil d tajdiṭ. Ṭumubil, ad ruḥeɣ ɣer lpark-nni n yibkan. Ah, d ayagi i k-iceɣben keččini. Nniɣ-ak, ad d-naɣ ṭumubil tajdiṭ, ad tt-id-nextir d tazeggaɣt. Ma tesɛu snat tewwura kan. Ẓriɣ amek ad teg, am tinna n les films. Snat tewwura kan? Tebɣiḍ ad d-daɣen sin imekwan kan ad tesɛu? Ma meskint anda tetteddu? Ṣafi kečč dayma ttxemmimeḍ ɣef yemma-k. Kker ad teḍḍes gen Rebbi lḥess-ik. Bonjour, madame, bonjour. Ça va, ça va, ça va. Oh, même si ça va pas, ça va. Je suis venu pour le visa. Oui. Le dossier, j'ai beaucoup de papiers. Papiers. L'extrait de naissance, la résidence. Oui, mais les argents. J'ai beaucoup, beaucoup d'argent dans des comptes. 200 millions. Et dinars, non. 200 millions euros. Kamilia. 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 Kamilia, yemma-t yemma-k, ah! Mazal-iten ṭṭsen. Efk-asen kan taguni. Meɣrud. Ḥamid! A Ḥamid! Muḥ! Aha, akarut! Akarut iman-nwen! Larbi! A Bicbic! Kker! Muḥend! A Tafunast! Aya akarut! Akarut, ah! D lxir, Karim? D lxir! Ma d-iṣebḥen fell-awen ad yaf lxir. Ṣbaḥ lxir a yemma. Lxir, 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 lxir. Kul yiwen deg-wen yesɛa acu yexdem ass-agi. Keččini a Ḥamid, ad truḥeḍ ad txellṣeḍ trisiti. Trisiti kan? Ad xellṣeɣ trisiti, aman, les impôts, ayen tebɣiḍ. Nekkini a yemma, d acu bɣiɣ ad xedmeɣ? Ma teḥwaǧeḍ, ceggeɛ Lɛerbi. Ayɣer akka d Lɛerbi? Ayen i teḥwaǧeḍ, ini-as i Muḥend. I nekk d acu ad xedmeɣ? Keččini ad truḥeḍ ad teɣreḍ, ad truḥeḍ ɣer lakul. Ur qqareɣ ara ma d tameddit. Ihi ṣṣbeḥ-agi ad truḥeḍ ad txedmeḍ les cours. Ad qqleɣ ɣer yiḍes. Ttnadi ma sɛiɣ ccɣel, ur sɛiɣ ara. Ttnadi ulac. Nekkini ad ruḥeɣ ɣer mmi-s n Dda Belɛid. Ddu yid-s a Muḥ. Ɛni nnan-ak ur ssneɣ ara ad lḥuɣ weḥd-i alma teddiḍ-d yid-i? Selḥu iḍarren-ik qbel. Akken i wen-d-nniɣ, kul yiwen ɣer ccɣel-is. Trisiti. Acɣel? Ǧǧiɣ-ak lehna. Acu k-yuɣen akka tettnaddameḍ? Iḍelli ur ṭṭiseɣ ara akk. Ayɣer ur teṭṭiseḍ ara? Tɛawzeḍ leqraya-k? Ala, la ttxemmimeɣ. Ad tettxemmimeḍ? Yerna ggulleɣ deg-k, balak ad tɛawdeḍ ad txemmeḍ. A si uqcic, ɣef wacu telliḍ tettxemmimeḍ? La ttxemmimeɣ ɣef l'avenir-inu. Avenir? Imi yiwen akka am keččini, l'avenir-ik d leqraya-k. Justement, bɣiɣ ad yi-d-tefkem lḥeqq-iw deg idrimen-nni n jeddi. Acu n yedrimen? Ad ẓriɣ d acu i yellan daxel tebrat-nni d-yewwḍen jida, d idrimen n Fransa. I tura d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ s lḥeqq-ik deg yedrimen? Bɣiɣ ad bnuɣ lakul privé, yerna ad qqareɣ deg-s weḥd-i nekk. Ad d-awiɣ ccix ay yehwan, u yerna xeddmen-aɣ la grève. Akka ad ḍemneɣ lmustaqbal-iw. Ma d tura ad kkreɣ, ruḥeɣ lakul, ncallah akk ad xedmen-aɣ la grève. Ndiniɣ, ur ssewway ara leɛbes-agi. Xdem-as berkukes, nettat tḥemmel-it aṭas. Yah, ad ssewweɣ berkukes. Ṣafi tḥemmel ass-agi berkukes. Ay, ɛeslama, ça va, ur kem-yuɣ wara? Lxir a Zahi. Ur kem-yuɣ wara? Ça va. I Nna Zaɛzi, anda akka tella? Nna Zaɛzi tesɛa cwiṭ n ccɣel, truḥ texdem, ad t-id-texdem. Lukan i yi-d-tenni, nekk ad s-d-yefrun ccɣel-agi-ines, fiḥel ma tɛetteb. Labas, bxir. Umɣar-nni ur t-yuɣ wara? Dɣa kemmini, mkul tikkelt ma d-ruḥeɣ qqareɣ-am-d amɣar-iw yemmut. D ṣṣeḥ, ttuɣ fell-as, yeɛfu yerḥem. A xalti, ad kem-id-seqsiɣ. Aṭas agi mi yemmut? 5 iseggasen ayagi, seg wasmi yemmut. Ameɛna iban iɛac-ikem di lxir, di lɛezz, Allah ibarek, mačči am nekkini rwiɣ ṛṛay-iw. Nniɣ-am a yelli, ur hellek ara iman-im. Yella wergaz, ad trebḥeḍ di tudert-is. Yella wayeḍ, ad trebḥeḍ asmi ara yemmet. Acu teẓriḍ, amer am teḍra akka am nekkini? Bɛid ccer, ma yella ma mmten yergazen neɣ ad nerbeḥ, ula umi-tt. Ah, wa xaṭi, nekkini ur cikkeɣ ara. Ad yedder axir. La retraite-nni la mairie ulac deg-s. Iḥeqqa, inemt-iyi-d kan. D tidet ayagi sliɣ ɣef Nna Zaɛzi? D acu? Acu? Tabrat-nni. Ldimt. Ɛeslama a Nna Zaɛzi. Ad kem-isellem Rebbi. Muqel-iyi-d, ur tessineḍ ara. Mselxir a Nna Zaɛzi. Ɛeslama. Ur kem-yuɣ wara? Ur d-yuɣ wara, lḥemdullah. Yaxi d lxir kan mi d-tuɣaleḍ. Melmi kan i telliḍ dagi? D lxir kan a Nna Zaɛzi. Usiɣ-d ad kem-ẓreɣ, cedhaɣ-kem. Ad kem-icedhi lxir d rrbeḥ, xerṣum d kemm. Ini, yaxi ur d-tewwiḍ ara kra n snesla daɣen tajdiṭ ay tt-id-sneɛteɣ? Xaṭi a Nna Zaɛzi, ur d-wwiɣ snesla, ur sɛiɣ d acu d-wwiɣ. Ruḥeɣ-d ar ɣur-m ad steqsiɣ fell-am, yerna nniɣ-as amer yella kra n wejdid. Ajdid? Taswiɛt-agi ur yelli uqdim, ur yelli ujdid. Yaxi tenniḍ-iyi-d zeɛma truḥeḍ ad txedmeḍ l'opération, l'esthétique. Ẓer acu am-d-iniɣ, a taǧaret-iw tameɛzuzt. Ɣas ur ssexṣar ara idrimen-im di lbaṭel. D aqadum n yiḍelli, d aqadum n wass-a. L'esthétique. L'esthétique? Tamɣart-agi ad texdem l'esthétique. Ih, twalaḍ tid yesɛan zzher? Meɛna d acu-t l'esthétique-agi? Ay xdem, ur xdimeɣ ara. Tura fkan-iyi-d kan akaṭalug akken ad xtireɣ. Acu ad textireḍ? Ad xtireɣ udem uɣur bɣiɣ ad cabiɣ. Udem i k-yehwan, xelleṣ kan. Kemm acu ad textireḍ? Pamela Anderson. Kunemti ɛni ma akka tellamt dagi, tekkamt ccɣel-nkent di tkuzint? Susmemt fell-i. Haya, seyqemt. Serrḥemt. Sekcmemt iman-nsent deg wayen i tent-ixḍan. Ha, win ad kent-ifken afus. Nna Zaɛzi. D tidet ayagi sliɣ? D acu tesliḍ akka daɣen? D lxir. D lxir a Nna Zaɛzi, d lxir. Sliɣ yusa-kem-id yiwen n rrbeḥ d ameqqran. Wacu n rrbeḥ-agi daɣen? Neɣ a Nna Zaɛzi, ad teffreḍ fell-i, ya? Nekkini ferḥeɣ-am seg wul. Yerna qqaren-as, ma trebḥeḍ keččini weḥd-k cwiya kan. Mi ma tḥesseḍ akka s lǧar-ik yerbeḥ, akkenni ça va. Di leɛnaya-m ur yi-d-tenniḍ ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ, axaṭer taswiɛt-agi ur fhimeɣ ara, tettawiḍ sra deg umeslay. Sefhem-iyi-d. Tabrat-nni. Tabrat? Wacu tabrat? Nnaɣ a Nna Zaɛzi, ad teffreḍ fell-i nekkini. Nekk ḥekkuɣ-am akk lesrar-iw, ulac acu ffreɣ fell-am. Tabrat-nni i kem-id-yusan si Fransa, tinni i m-d-yewwi mmi-s n Lɛerbi iḍelli ɣef 12 mi d-yeffeɣ si lakul. Yufa-d afaktur ad d-yeqqar tibratin n medden. Greɣ-am Rebbi tɣelbeḍ Madame la Gestapo. Kker-iyi syagi, ffeɣ si iḍarren-im sya, ffeɣ, lhi-d di stiktik-nni-inem, ur tsetḥiḍ ara. Allez, ala win ad d-yasen, yenna tenna. Allez. Nna Seɛdi, ini-as i tgendust-nni n teslit-im akked temɣart-nni nniḍen. Ini-as tamɣart-nni textar udem n Hayfa Wahbi. Atan teqqim, ad kem-d-mleɣ, ur tsetḥiḍ ara. Atan ad kem-id-ṭṭfen ifassen-iw dagi, ad kem-id-ččeɣ. Ula deg uxxam-nneɣ ulac wa ihennin. Zahya! Ǧamila! Nna Seɛdi. Yelha ṛṛay akk i txedmemt, ha? Tabrat-agi ulac ur nesli ara lexbar-is. Siwa Zazi ur neɛlim ara, teqqim taneggarut. Ala, mačči, teẓriḍ, umbeɛd. Acu asmehmeh-agi d usrugmet-agi fell-i? Teẓramt, tameddit-agi, af 9 n yiḍ, ḥwaǧeɣ-ken ad tilim gani ɣer ɣur-i dagi, deg usalon. Ad wen-xedmeɣ la réunion générale, ad teẓrem acu yellan di tebrat-agi. Rẓemt-iyi syagi. Tafunast akked bicbic awraɣ. Ya Laṭif, ya Rasul Allah. A yemma, yemma. Ih, aya tabrat-agi. Ulac ur nesli ara s lexbar-im. Ad d-taweḍ tabrat i Nna Zaɛzi. Meɛna ayen i d-yesswehmen, medden yakk ɣur-sen lexbar f tebrat-agi, siwa Madame Feṭṭa, weltma tameɛzuzt n yemma d baba. D lewhayem. D lxir, ncallah. Allô? Wah, yemma-agi tɛeṭṭel, attan d 9:30, mazal ur d-truḥ ara. Lukan d nekkni i iɛeṭṭlen, ad tesberbur dagi fell-aneɣ. Akken ḥasun asmi ɣas ṣebreɣ, ruḥ ad s-tessiwel. Sani, qqim, qqim, qqim dinna, qqim. Ayen ɛni yemma-agi tesɛa deg uqerru-s? Ṣber ciṭ tura ad d-taweḍ. Ihi. Aql-iken-id tezwarem-iyi-d. Ihi, jemɛeɣ-ken-id ass-agi i wakken ad wen-d-iniɣ lḥaǧa teɛna-ken akken ma tellam. Ad kem-iḥrez Rebbi, a yemma. Ṣaḥḥit a mmi. Akken teẓram, zik baba-twen yella ixeddem di Fransa. Bien sûr, neẓra a yemma. U teẓram daɣen, rwiɣ tazzla ɣef lekwaɣeḍ n la retraite-ines. Neẓra! Ẓriɣ, teẓram ulac ayen i wen-iruḥen. Ihi, d kunwi ay iwerten baba-twen. U yernu atni ceggɛen-iyi tabrat, rran-iyi-d deg-s lexbar. Acu d-nnan? Ad d-qqaren baba-twen yesɛa 200 melyun. 200 melyun n les impôts. Ayɣer i teccukim akka ɛni? Ula d akridi a tarwa ilaq ad twertem. Akked Mobilis, tukksa lxir.